Tere tulemast tagasi mu vlogi. Täna on kolmapäev. Ma kohe ütlen, mitmes detsember. 3. detsember, kell on 14.12 ja hetkel ma pakin oma Barcelona tripi jaoks. Pakkimine tänab niimoodi. Ma jõudsin oma kontserdi outfiti valimisega nii kaugele, ma mõtlesin välja, mis asjad ma kaasa võtan, et reaalselt siis partsas otsustada, mida ma selga panen. Ja siis ma hakkasin oma siia kingade sisse pakkima oma neid leegvormereid ja särke ja asju. Neid kotis vähem ruumi võtta, sest ma reisin käsipagasiga. Aga siis mul tuli meelde, et ai jaa, mul on vaja mu vlog ka teha, nii et hakkame pakkima. Kell on saanud nüüd 22:29. Ma olen peaaegu suutnud pakkimise lõpetada. Mul on jäänud panna veel pesemisasjad ja kõrvaklapid. Ja adretendat on kõik koos. Ma käisin vahepeal trennis ja tööl ära. Ja nüüd ma saan lõpuni näidata, mis mu kotis on. Voila! Mul on kingad, mille sees on särgid ja sukad ja asjad. Mul on mu teksad, siia ma panen oma pesuvahendid ja vedelikud. Meegi asjad, korsett on seal taga, teesärgid. Kontserdiriided on mul nendes kreppkottides. Sest kui peaks juhtuma, et for some reason otsustatakse mu kott lahti teha ja pahupidi kallata turvakontrollis, siis ma ei taha mu kontserdiriided saaks mustaks. Nii et whatever happens, mu kontserdiriided jäävad puhtaks. Homme mul on vaja veel pakkida ravimid ja vaadata ilmselt mingit pisikest snäkki kaasa, sest reedel on kella 5 vaja hakata sõitma, et olla 8 lennujaamas, et jõuda õigeks ajaks turvakontrollidest läbi ja värki. Nii et ma panin akupanga laadima ja viimased asjad ma komplekteerin endale homme. Ja teiega näeme homme, kui mul on kott pakitud ja lõplikud asjad kõik valmis säiditud. Tere hommikust, kell 4:48, mu äratus pidi olema 4:10. Mind äratati 4:36, sellepärast, et mu äratus ei helisenud. Ma ei saa outfiti hetkel näidata. Ma panen väga kiirelt valmis ennast ja näeme props lennujaamas. 22 ja me jõudsime just lennujaama parklasse. Me eksisime korra ära, keerasime valest kohast alla, aga overall sõit läks päris hästi. Loodame, et nüüd kõige muuga läheb hästi ja ma ei oskagi midagi kommenteerida hetkel. Kõik vajalikku võtame kaasa, talvejooped jätame autosse. Ma nüüd lihtsalt loodan, et mitte midagi ei lähe valesti ja kõik läheb hästi. Me saime turvakontrolli läbitud just ja poisid leidsid minu kott oli ainukene, mis kõrvale tõmmati, aga õnneks sain sellepärast, et mul oli tšaga. Hei, videot monteeris Ilu siin. Fun fact, terve reisi vältel olin mina ainukene, kelle puhul kas seljakott võeti kõrvale või siis mulle tehti lõhkekehade pisteline kontroll, sellepärast et Barcelonas mul turvaväravad hakkasid piiksuma, kui mina sealt läbi läksin. Nii et fun fact, mina olin ainukene, keda tuli läbi otsida, rohkem kontrollida meie seltskonnast. Nagu kotis. Ma unustasin selle välja võtta. Adretendat läks väga ilusti. Ja nüüd meil on ilusti mitu tundi aega ja saame sättida ennast ootamisalale. Terve pakk. Aimar leidis mulle midagi. Hästi taga. Palun seletage mulle, kus taga see meist tiiba näeb praegu? Kus kohas? Ma ei näe ühtki. Peidus on. Kohe. Ma võttisin seal taga. Nad näitavad sul taga on kuskil mingid tiivad ja lennuk. No ma ei näe. Seal kaugel. Vaata, mitte siin ees kuskil, vaid seal taga, sinise hangaari juures. See sinise hangaari. Aga mis sa vimpid, filmi lennuk? Why am I here? Could you come instead? Can take good miles out of my depth. Some more fake smiles, I'll just nod my head. Käisime, võtsime süüa. No mina võtsin ainult smuuti. Tõmba välja. Ma ei saa oota. Mulle see ei joo. Pudini. Ja mina võtsin endale kollase smuuti.
Aimar võttis endale punase smuuti ja poisid võtsid endale süüa ja sellest grilli vahel soojaks ka. Nii et ma ütleks, et great success so far. Aimar, kuidas smuuti maitseb? Hästi. No, magame jah. Samal ajal läks propeller kõrval tööle nagu. Me jõudsime lennuki peale, ma ei tea, kui palju mul mikrot klapib hetkel, aga kõik on olemas. Oi, ma näen välja. Oota. Kelli kambi on või? On aga üleval. Raisk. Meil on kõigil erinevates nendes hoidjates kotid, sellepärast et... Kui me tegelikult vaatame kaamerit klippida saab. Kohe saab. Kõik need karbid pandi kinni, nii et me ei saanud klippi teha. Me liigume. For one small glimpse of your breath, stained shirts and cigarettes, I failed again, trying my best. Update, kell on 14.35. Me jõudsime Barcelonasse. Me seisime seal reaalselt 20 mintsa lennukis kinni lihtsalt, sellepärast et tehnikud ei saanud silda ühendatud, et meid lennukist välja lasta. Nüüd me otsime kiirelt vetsu ja kohta, kus me lennujaamast välja saaks. Nii et ja, lend overall oli suht hästi. Ma sain terve raamatu läbi loetud. Ma ei olnud valmis selleks, nii et mul oli pool lendu vaja sisustada kuidagi teistmoodi. Aga jah, so far so good. Just lay your mind on my chest. You seem like that kind of... Nothing beats a jet to holiday. You can get £50 off per person. That's £200 for the whole family. I hate that it feels so right. You should we're out of that side. Kell on 16.24. Me jõudsime just hotelli. Seiklesime metroodega maal, mis oli päris lihtne isegi. Ma kartsin palju hullemat. Metroo, need rongid olid päris paksult rahvast täis. Seal tegelikult oli õhku ja värki, aga nagu kuna meil olid paksult reisipluusid seljas, siis oli suht palav. Aga jah, meil on päris suur, päris nõnnu tuba. See hotell oli päris fancy, see foyer. Ma ei ootanud midagi sellist. Kell on 16.20. Me tulime hotellist välja ja otsime endale hetkel söögikohta. Otsustasime, et me lihtsalt jalutame ringi ja vaatame, mis koht ligi meelitab. A glance at a frame, a token of you. And I'm alone in my bed, a voice in my head. She couldn't have been all that I wanted to do. Ma ei tea, mis seal veel olema pidi, aga seal on ainult tequila. But we couldn't wait for the sculpture to set. How could it all come down to me? I'll make a world we'll never... Nii, me käisime just söömas. Üliäge koht oli. Ma alguses olin veits skeptiline, aga ülilahe koht oli. Mulle meeldis see sisekujundus ja need söögid olid ülihead. Me sõime mingi 3 purksi ja siis me võtsime 3 peale ühed nachod, mis olid ülihead. Ja nagu ma olin alguses veits skeptiline, et nagu kui vaadata hinda ja seda nagu asukohta, sest siin ümberringi on nagu mingi grafiitit täis seinad ja nagu... See koht on nagu nii seinast seina, sul on nagu kõik üksteise kõrval. Nagu jah, kõik on väga lähestikku ja nagu sa vaatad ringi. Mulle näiteks... Oota. Ühesõnaga nagu väga imelik on see piirkond, sest sul on nagu mingi ülifantsisid restosid ja siis on nagu mingid prügi ja mingi mis iganes asjad ja kõik seinad on nagu veits lagunenud krohviga ja siis on mingi graffiti igal pool, aga samas nagu retsilt rahvast on. Ja selles suhtes see on nagu väga huvitav piirkond. Ja jah, aga mul on ülihea meel, et me nagu ei leppinud esimese nagu
söögikohaga, mida me nägime, sest see koht oli mega hea ja mulle väga meeldis see söök, mis me seal sõime. Kell on 19. Mul kell ütleb 19, telefon ütleb 18:22 ja me lähme kohalikku spaad avastama. Jalutasime õues veits ringi veel peale söömist ja käisime, vaatasime üle ühe kohaliku supermarketi, mis meenutas täpselt nagu neid vanu väikseid külapoode. See oli päris äge. Õues läks suht külmaks ära, nii et selles suhtes tuppa oli päris hea soe tulla. Meil endiselt konditsioneer töötab, et jahutada, sest siin on päris soe. Väike side note tuleb välja, et see konditsioneer suudab ainult kütta ja aken tuleb kinni hoida ja siis meil maagiliselt oleks võinud tuba jahedamaks minema. See ei läinud ja meile toodi ventilaator, et me saaksime kuidagigi õhu liikuma toas. Nagu väga soe, aga hetkel on mõnus, me tulime päris külmast. Kell on saanud nüüd 20:38 ja me jõudsime spaadiirult tagasi. See oli väga väsitav ja toas on haigelt palav, aga jah, sätime vaikselt magama. Homme on pikk päev ja ega mul pikka juttu ei ole täna õhtusse. Näeme hommikul. Tere hommikust, kell on hetkel mingi 9:04 ja me sätime hommikusöögile. Minu pool pidžaama outfit. You wear my clothes way better than me, so I put them all on your figurine. But you're not done, you're incomplete, I can see you. Then if you change your mind, then you know where I'll be. Bring it here in your guillotine. And when I'm gone. Kell on mingi 10:52 ja me sätime hetkel valmis ennast linnale minekuks. Mul on kavas täna vaadata üle 2 muuseumi stiilis kohta, mis siis on The White Rabbit ja House of Candy, mis peaksid olema sellised nagu veits kultuuri, veits ajalugu, samas mingisugust kunsti ja jah, sellist värki. Ja kella 8 on uksed kontserdile, mis on see, mis me siia üldse tulime. Kell 8:30 soojendus esinejale lavale ja 21:30 on peaesineja. Nii et seda, mis kellast me täpselt lähme, ma veel nuputan. Luki tahaks olla 8 umbes seal ja siis saaks nagu lava ette koha. Kujutad, et sul on garderob, siin ei ole garderoobi, aga nagu ma siin tahaks külm õhtul, siis tuleb arvestada sellega, et jah, peab kindlalt kaasas olema. Poisid ärkasid ka ellu. Aga jah, ma teen endale meiki hetkel ja siis lähme hinna peale. Ja ma sain meigi valmis. Nägi lihtsalt selline kerge silmameik. Ja vaata, mis poisid teevad. Nad vist ei ole valmis liikuma veel. Kell on 11:18, me saame liikuma. Liigume praegu House of Candy poole, mis peaks olema mingi muuseumis, mis stiilis asi. Et siin oli ööklubi oli siin samas ja seal ees oli matusauto. Oota, siin on veel. Aga see on reklaam, vaata Funeral Service. Nad ühesõnaga ööklubi ees reklaamitakse matuse teenuseid. Väga fun. Kus sa lähed? Nii et selles suhtes jaa. Good for you, Barcelona, good for you. Me nüüd üritame metroojaama tagasi jõuda. Sealt tuli. Nii et jah. Otsa eest. Navigatsioon ei ole meie kellegi tuleb külg. Seal oli see haige ring trek. Väga huvitav park. Aga sellest tänavad on ülilahedad. Siin on nagu mingid eksootilises stiilis puud. Eesti mõistes ongi eksootiline. Siin ilmselt on tavapärane. Aga jah, mingi palmi stiilis. Nii et ma ei tea. See valgusfooride süsteem on huvitav, sellepärast et nagu punane roheline tuli on ikka olemas.
aga keegi neist väga kinni ei pea. Me alguses olime nagu lollid, seisime, ootasime rohelist tuld. Aga fakt on see, et kohalikest mitte keegi ei oota nagu rohelist põhjust tuua punasega üle. Siin on nagu ainult ühesuunalised tänavad ka. Nii et väikesse pole nii väga probleem. Ja see tipp ja pole see maha. Nüüd on see hästi kaugel olev ehitis ka ära nähtud, mida ma oleks pidanud muidu minema mingi megapikale jalutuskäigule, et näha. Noh, kui ma ütlesin, et mida oleks muidu pidanud pikale jalutuskäigule minema, siis väike disclaimer, me läksime, me vaatasime, me kõndisime pärast tagasi seal. Mul oli mu matkasaapad ehk mu sellised platvormkontsad all, aga ütleme nii, et isegi päris kergelt läks kõndimine, nii et ei olnud kõige hullem. Is all that I know. So I built all the rooms of the house that I left. Nii, me jõudsime siia, siin on suur Gumball-mašiin ja meile anti tervitusshotid. Et siis bottoms up. Nam-nam. We stand in the doorway with no place to go. On my desk. How could it all come down to me? I'll make a world where I can breathe. Miks te võtad? Mine siis sina sinna. Ära maha. Could it all come down to me? I'll make a world where I can breathe. You wear my clothes way better than me, so I put them all on your figurine. But you're not done, you're incomplete, I can see you. Change your mind, then you know where I'll be. Grinning ear to ear in your guillotine. And when I'm gone, we'll reconvene. I am with you. We're all plasticine. We're all plasticine. Kõik ütlevad võiks kässa. Ei saa kättanud popcorn. Ta toimus parlamenti või? Toimus parlamenti, jah. Tervist, mida me täna arutame? Täna me arutame siis suhtuindeksit ja selle kiiret tõusu. Ja ilmselgelt suhtu liiga kallit hinda. Ja kas peaks panema suhtumaksu peale ka? Ja kas suhtumaksu peaks vähendama on õige rohkem tegelikult? Kas suhtumaksu kehtib? Ja ei kutid, cut it out. Me leidsime siis selle, kus me täna öösel magame. Jah. Tuleb kogu vaba. See läheb kohe kindlasti selle vlogi coveriks. I won't let you go too far.
tõsine probleem. When there's only a couple hours of sun, we stay and try to run. No, play the game, never won. Every refrain getting old. When you let go of the reins, they're in control. As long as it feels you've struck gold. So won't you tell me when you start? And I promise I won't let you go too far. Won't you learn your lines and do your part? What's it going to be? What's it going to be? So won't you ripple up your lies apart? And I promise I won't let you lose your heart. Siin on väga palju kakavaid tegelasi. What's it going to be? What's it going to be? When you feel like summer has come and gone and you've still not found the one. Oh, you took too long, the day is done. When there's only a couple hours of sun, we stay and try to run. No, play the game, you never won. Silence the moan. Just remember which fact that you keep them in. Silence is gold. When you're done, you're done. Nii, kell on saanud 19:41 ja ma just sain riietatud ennast. Minu outfit siis ühesõnaga on selline. Ups, mul on vapud, mul on lips, mul on mu piinamarja kõrvarõngad. Ma arvan, et ma olen valmis. Ma olen nii elevil. Me kõnnime kontsertpaika hetkel, ma olen nii elevil. Ma pean rahulikuks jääma, sest see ei ole tore, et ma lõugan keset tänavat. Aga jaa, ma olen ülevel. Mul on viinamarja kõrvarõngad, lillatopp, Arviteerijate albumi coveri stiilis Kailage. I am so ready. I'm so ready. Seal on nagu rets järjekord. Nagu rets saba. Ma loodan, et need, kes pileteid kontrollivad, teevad nagu väga kiiret tööd, sest siin saab olema räige tramm. Ja seda ütleb piletimüüja. Te kõige hullem vist ei ole meigi poole pealt. Kontsert sai just läbi. Ma nutsin esimese lauluga silmad peas, ma nutsin teise lauluga, ma nutsin kolmanda ja neljanda lauluga, viiendaga ei laulnud ja ei laulnud, nutnud ja kuuendaga nutsin jälle. Sa nutsid poole aega.
ma nutsin enamuse ajast. terve aeg. mul on see, et nagu, kui ma olen väga nagu emotsionaalselt seotud millegagi, siis ma nutan ja mul on nagu ülivähe neid muusikuid, kelle kontserditel või kelle lugude peale ma nutta suudan. Nüüd paneb klipi siia, kui ma seal taga filmisin, täppisin Siilut ja siis ta vaatas siia poole millest. Ühesõnaga, siia tuleb nüüd klipp nutvast Siilust. Anyway, ja mul on siiani üks muusik, enne kelle kontserdilt ma nutsin, see oli Sam. Ja Sami kontserdil ma isegi ei saanud lõpuni või noh, ma ei saanud päriselt kuulata. Nii et ametlikult see on nüüd esimene kontsert, kus ma kohal olen, kus ma kuulen nagu muusikut ja kus ma nagu niimoodi nutan. Nii et selles suhtes great success. Jõudsime hotelli ette tagasi. Ja näeme varsti. Kaamera välja, siis võtavad ja filmima hakkavad ka. Metro on, metro jääb, metro peab trammlaksudes sadamas. Trammlaksudes edasi läheb. Tihti juhtub ka nii, tramm peatub tihti, neid pidureid edasi. Tere hommikust, kell on, ma ei ole kella käe peal, aga kell on mingi 9:11. Käisime just, või noh, ma käisin hommikusöögil ära, poisid veel söövad ja meil on viimase päeva hommik ja me pakime asjad kokku ja siis on vaja minna metroo peale, et sõita tagasi lennujaama. Ma jõudis kohale, et mul on nii kiire olnud, et ma ei ole jõudnud absoluutselt rääkida mitte millestki. Nii et ma loodan, et kui ma jõuan Eestisse tagasi, siis ma saan korra maha istuda ja lihtsalt olla nagu hei, let's jääb. Sest nii palju on tegelikult toimunud, ma pole jõudnud väga palju filmida ja selles suhtes siiani on mega lahe kõik. Mul ei ole mitte ühtegi halba sõna, nagu tõesti väga vinge on olnud. Oh jah, aga hakkame pakkima. No nii. Meil on teisipäeva õhtu, kell on mingisugune 8 läbi ja nüüd on see hetk, kus ma saan siis päriselt rääkida, kust see reisi idee üldse tuli. Meil oli märtsikuu ja ma nägin Instas, et oi, James Marriott läheb tuurile ja ta tuleb Euroopasse ja minu meelest tuli Rootsi ja ma jooksin kohe vanemate juurde, hei, piletite eelmüük hakkab paari nädala pärast. Ma nägin kuulutust, kas me saame minna palun Rootsi. Kuna probleem oli selles, et see kontsert oli neljapäevasel päeval ja siis oli veel nagu kooliaeg, kui see kontsert oleks toimunud, siis mul vanemad ütles, et kas kuskil nagu nädalavahetusel ei ole. Ainuke nädalavahetusena kontsert oli siis Barcelonas detsembris. Ja emps ütles, et osta sinna piletid, keegi ikka suga kaasa tuleb. Ja ostsin piletid ära ja siis läks aeg edasi ja hakkas jõudma sinna maale, et kellega ma siis nagu lähen ja kirjutasin Äesoole üks õhtu. Olin nagu, hei, kuule, et kas sa nagu kõne saada, mul üks hullumeelne plaan. Üks telefonikõne hiljem meil oli otsustatud, et mina Aimar Ojasool lähme Barcelonasse. Siis ma orgunnisin meile lennupiletid, majutuse. Tada, siin oli mu Barcelona reis. Oli mega vinge kogemus. Ma olin nii närvis, et midagi läheb valesti, midagi kaob ära, midagi juhtub, keegi jääb haigeks, mis iganes, aga tänkaad mitte midagi ei läinud halvasti, kõik läks täpselt nii, nagu pidi minema ja isegi veel paremini. Mul oli pandud kokku mega mingi kultuuriprogramm, millest lõpuks me käisime, vaatasime selle Sagrada Familia ära ja see oli ka selline nagu pigem kõrvalõppõige, kui siis see nagu main asi, mida me vaatamas käisime, aga ülivinge oli, meil oli actually lõbus. Ma isegi ei tea, kas see on tegelikult see, mida ma näitasin.
ma väga loodan, et see on see, otherwise mul on veits piinlik. Jalutasime hästi palju ringi. Ilm oli ülimõnus, selline nagu külm suvi, aga siiski soe oli õues. Et see reis sündis. Lihtsalt soovist ühte muusikut laivis kuulata ja mul on nii hea meel, et poisid minuga kaasa tulid ja ma ei oleks osanud mitte kellegi teisega nii lahedat reisi planeerida ega ka nagu päriselt ellu viia kui nende kahega ja ma olen südamest tänulik neile, et nad tulid minu hullumeelse plaaniga kaasa. Aga nüüd tagasi video juurde. Me oleme hetkel metroos ja mingi naine laulab ja mingi tüüp mängib kitarri. Nagu ma ei saa näidata, aga mu selja taga. Päris bänger. Sellist asja mujal ei ole näinud. Saime turvakontrolli läbitud, mulle tehti lõhkekehade kontroll. Fun. Ja nüüd me otsime Ojasoole suitsu, mis ei oleks nagu mingi megapakk. Some more fake smiles, I'll just nod my head for one small glimpse of your breath. Stained shirts. Kell on 19.06, saime lennukilt maha ja otsime hetkel väljapääsu ja siis loodame, ma võtsin autovõtmed hotellist kaasa. Muidu on natukene paha lugu. Ma ei julge hetkel oma kotti veel vaadata. Hei, kell on 22:28. Me jõudsime tagasi koju. Või tegelikult on 23:06. Ma olen hambad ära püsnud ja ravimid ära võtnud. Ja Ojas oli ilusti teele saadetud, ta läks ära oma koju ja Pärnu koju ja siis Tallinna koju. Ja ma suhtlesin veits vanematega. Mul oli plaan see klipp teha kohe koju jõudes, aga läks veits kiireks. Mul pole õrna aimugi, kuhu ma oma klippidega jõudsin. Nii et tänaseks mulle seiklemisest aitab. Nii palju saan öelda, et lend läks väga hästi. Meid hoiatati õhku tõustes Barcelonas, et Itaalias ilmselt on mingi hullem turbulents, aga õnneks IMO midagi väga ei juhtunud, nii et selle poole pealt oli nagu kõik väga hästi. Ja lendaks ilusti sujuvalt. Maandumise hetkel oli küll see, et kas on nagu ülipaks udu või me oleme endiselt pilve sees arutelu. Aga õnneks me olime pilve sees, udu ei olnud, maandumine läks ülisujuvalt. Kõik selles suhtes päriselt läks väga-väga hästi. Nii et mu hirm reisimises ilmselt on nüüd, kui see muidu oli seal, siis nüüd see on siin. Ta ei ole olematu, aga ta on palju väiksem. Nii et selles suhtes see kogemus oli väga positiivne. Ja ma ei karda enam nii väga reisida. Ainuke asi ongi nüüd see, et edaspidi ei ole mõistlik võtta nii palju riideid kaasa, vaid pigem vaadata mingid üksikud elemendid, millega siis erinevalt komplekteerida. Sest oligi see, et ma kandsin kõik oma riideesemed minu meelest ära, mis mul kaasas olid. Aga oligi see, et mul ei olnud vaja nii palju. Aga õnneks oligi see, et meil oli ainult käsipagas, meil oli 2 ööd, mis tähendab seda, et reaalsuses ei olegi vaja palju asju. Võib-olla järgmine kord ka käsipagas on külje veel, lihtsalt tõmbu tuur maha, võtta vähem asju. Mul olid lausa nagu kontsad kaasas. Ma ei kahetse, ma kontsad kaasa võtsin. Ma pakkisin oma kontsade sisse veel asju selleks, et nagu kotis ruumi kokku hoida. Aga järgmine kord pole vaja nii palju riideid. Aga jällegi, kui on rohkem asju kaasas, siis neid tavaliselt ei lähe vaja. Ja kui sa ei võta kõike kaasa, siis ilmselt on neid vaja. Ma lähen nüüd magama. Ja ma tean, et kui ma nüüd lähipäevil hakkan seda videot kokku lõikama, siis tuleviku Siilul on kindlasti väga palju kommentaare, mida ta hakkab tegema
mingisugused mis iganes hakkab kommenteerima siia vahele. Nii et ma arvan, et selle video outro teeb Siilu tulevikus, kui ta seda kõike hetkel kokku lõikab. Mina tänan ja näeme teiega siis, kui näeme. Siilu, kus Lennuk oma kütust hoiab? Nina peal.